Nyob zoo tag nrho ib tsoom me viv ncaus Hmoob sawv daws. Hnub no los tsis muaj dab tsi thiab, tab sis yuav los tham ib zaj me neej neeg tu siab es sib hlub los tsis sib tau. Txoj kev hlub es nws muaj pib xwb los twb tsis muaj xaus. Yog li ntawd, thov kom tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj ywg sawv daws ho nrog mloog ua ke. Zaj neej neeg ntawm no sau tuaj ntawm ib tug me niam tsev uas nyob rau teb chaws no sau tuaj es kom muab tham tso saum huab saum cua rau ib tsoom me viv ncaus Hmoob nrog koj mloog ua ke. Tshwj xeeb tshaj, thov kom nej txhua leej txhua tus ho pab los txhawb nqa thiab pab kov tes tas los yog tsa taub teg rau kuv tus ua niam tsev uas tau muab tus me viv ncaus zaj neej neeg no tau tham thiab hais rau sawv daws tau mloog ua ke thiab. Es yog li ntawd, tsis pub kom nrhiav lub caij lub nyoog lub sij hawm, es thov peb ho los mloog ua ke. Nyob rau xyoo 1986, Maiv Lig yog ib tug ntxhais hnub nyoog muaj 14 xyoos, tab sis Maiv Lig yog ib tug me ntxhais nyob rau yug loj hlob nyob rau lub zos Paj Txim Duaj. Maiv Lig lawv ces Maiv Lig niam thiab Maiv Lig txiv yug tau Maiv Lig lawv muaj plaub viv ncaus. Maiv Lig yog tus ntxhais nrab. Maiv Lig yog ib tug ntxhais loj siab ntshua, zoo nkauj heev. Maiv Lig yog hom twb neeg, yog hom neeg caj so nciav, hlub soob xais, kheev hais lus, kheev luag. Maiv Lig yog ib tug neeg luag ntxhi, kab lias tom txig nkawd. Maiv Lig nyob rau lub zos Paj Txim Duaj, nyob rau xyoo 1986 ntawd, Maiv Lig tab tom muaj 14 xyoos. Muaj ib hnub tshav tshav ntuj, Maiv Lig thiab Maiv Lig tus phauj lawv kuj ob peb tug viv ncaus sib yaum mus da dej. Nyob rau tej zos toj siab ntawd mas yeej tsis muaj dej da. Lub caij ntuj qhua mas dej tus tus kawg nkaus li. Maiv Lig lawv mus da dej thaum tav su lub sij hawm li 12 teev ntawd. Maiv Lig lawv mus da dej ces lawv txawm nyuam qhuav mus txog ntua ib pliag xwb. Lis Teeb lawv cov phooj ywg thiab Lis Teeb lawv txawm tuaj dwb daws. Maiv Lig lawv tab tom da dej lossis tab tom daus tau cov thoob dej es yuav da. Nws nyob rau zos toj siab ces tsis muaj ciav dej dab tsi li, lawv tsuas yog khawb pas dej khawb xwb. Maiv Lig lawv daus tau dej lawv tab tom yuav da, ces Lis Teeb txawm lawv thiab lawv ob peb tug phooj ywg txawm tuaj txog. Lawv txawm cia li tuaj ntsia Maiv Lig thiab Maiv Lig tus phauj lawv da dej nplawg ntias, ua rau Maiv Lig ruam tag, Maiv Lig lawv cia li txaj txaj muag. Lawv cov ntxhais nyob rau toj siab mas lawv txaj txaj muag hluas nraug tuaj ntsia lawv da dej kawg nkaus. Maiv Lig cia li tsis paub da dej tsis paub txhuam ib ce li lawm. Lis Teeb los yeej ntsia ntsoov Maiv Lig, muab Maiv Lig ntsia taub hau tis ko taw, ko taw tis rau taub hau. Maiv Lig yog ib tug ntxhais txaj muag heev, ua rau Maiv Lig yeej tsis paub hais tias Maiv Lig yuav da dej tau li cas li. Maiv Lig thiaj tau hais rau Lis Teeb hais tias, nej khiav mus, nej txhob ntsia peb da dej, es cia nyias da nyias yom, es txaj txaj muag li. Los Lis Teeb hais tias, nyias kuj nyob nyias, nyias da nyias xwb los pob. Los Maiv Lig siab tsis kheev, Maiv Lig tsis paub txhuam ib ce li. Maiv Lig thiab Maiv Lig tus phauj lawv hais tias, yog nej xav ntsia peb da dej dhau lawm ces cia nej ntsia nej los mas, tab sis nej tsis txhob ntsia peb nruj nruj thiab, thiaj ua rau peb thiaj paub da dej thiab mas los. Thaum Maiv Lig tus phauj hais li no tag, ces Lis Teeb hais tias, twb yog hais tias nej ntxim ntxim hlub es thiaj xav xav ntsia. Yus ntsia xwb los ua cas nkauj Hmoob yuav mus cem thiab yuav hais heev dua li na. Ntsia xwb yeej tsis ua li cas los mas. Maiv Lig txawm cia li xav hais tias hais npaum li cas los Lis Teeb lawv pab phooj ywg li tsib rau leej, lawv pheej luag luag xwb. Ces Maiv Lig txawm cia li txaj txaj muag, Maiv Lig nqa lub thoob dej txav zog pem toj zog, Maiv Lig mus da dej pem. Lis Teeb ntsia Maiv Lig npaum li cas los Maiv Lig txav tsawg ruam mas Lis Teeb kuj ntsia Maiv Lig haj yam saib Maiv Lig heev. Ces Maiv Lig cia li ua siab da dej, Lis Teeb thiaj khaws tau ib lub me nyuam pob zeb txawb Maiv Lig. Maiv Lig tsis paub, Maiv Lig xav hais tias leej twg es pheej txawb Maiv Lig, Maiv Lig ua luaj li. Ces Lis Teeb thiaj hais tias, koj niam koj txiv es nim no dab tsi yug tau koj, cas koj yuav txawj zoo nkauj thiab ntxim hlub tag npaum li os Maiv Lig? Los Maiv Lig hais tias, txhob dag dag li ko, ntshe nej saib tsis taus peb thiaj hais li ko xwb pob. Maiv Lig txawm teb Lis Teeb li ntawd tag, ces Maiv Lig da da dej los Lis Teeb pheej tsis da dej li, Lis Teeb ntsia ntsoov Maiv Lig, Lis Teeb thiaj xuas Lis Teeb lub tshob ces tau ib tshob dej coj los ywj rau Maiv Lig. Maiv Lig nyob nyob da da dej tag, ces Maiv Lig txawm hais Lis Teeb tag ces Maiv Lig da dej tsuag tsuag tag nrho, ces Maiv Lig thiab Maiv Lig tus phauj lawv thiaj li ces ib leeg ib thoob dej kwv los mus tsev. Ces tshuav Lis Teeb lawv da dej. Ces lawv da dej tag, Lis Teeb lawv lub pas dej mas nyob rau ntawm Maiv Lig lawv qab tsib taug tsis deb rau nrad. Ces Lis Teeb lawv da dej tag lawv los mus tsev, ces los txog saum kev Lis Teeb lawv txawm los sawv ntsug ntsia Maiv Lig lawv ua hauj lwm nyob pem tsev, vim rau qhov Maiv Lig lawv los lub sij hawm ntawd lawv kuj muaj cov tshuab zom zom txhuv thiab, ces neeg kuj tuaj zom txhuv kawg li. Lis Teeb lawv los nres nres ntsia tag, ces dhau ntawd ib hmos tag kis kaj ntug, Lis Teeb thiaj li tau sau tau ib tsab me ntawv rau Lis Teeb cov phooj khub, cov phooj ywg cov muam khub nqa tuaj rau Maiv Lig. Nyob rau hauv Maiv Lig tsab ntawv, Lis Teeb xa tuaj ces Lis Teeb sau hais tias, Maiv Lig tus me neeg zoo nkauj, Lis Teeb sim neej no txij li thaum Lis Teeb pom Maiv Lig vib nas this ntawd, Lis Teeb lub siab ces yeej zwm Maiv Lig tseg, hlub thiab nyiam Maiv Lig tshaj plaws. Lis Teeb yeej xav pom Maiv Lig txhua txhua sij hawm txhua txhua vib nas this, ua rau Lis Teeb cim ntsoov Maiv Lig lub ntsej lub muag. Lis Teeb hais rau Maiv Lig tias thov ua tus nyob ze ze ntawm Maiv Lig ib sab. Sim neej no yog muaj txoj hmoo zoo, Lis Teeb tau Maiv Lig es ntshe Lis Teeb yuav zoo siab heev mus tag ib sim neej. Thaum Maiv Lig hnov Lis Teeb tsab ntawv sau li no tag, ces kawg Lis Teeb thov txim tias, me Maiv Lig, tus me neeg zoo nkauj, kuv ces yuav cim ntsoov koj, thiab kuv thov kom koj txais kuv ua koj ib tug hlub es nyob ntawm koj ib sab. Txawm hais tias tsis tau tuav koj txhais tes los tsuas kuv tau ntsia ntsoov koj txhua txhua hnub xwb los kuv yeej zoo siab lawm Maiv Lig. Es thov kom koj tsis txhob xav li cas rau kuv, hais tias kuv npab los yog kuv vwm, kuv thiaj sau tsab ntawv rau koj Maiv Lig. Thaum Maiv Lig nyeem tag Lis Teeb tsab ntawv tag, ces Maiv Lig thiaj li sau ib tsab rov qab mus teb rau Lis Teeb hais tias, Lis Teeb, ntshe yog koj saib tsis taus kuv, es koj thiaj li sau koj tsab ntawv tuaj hais li ntawd rau kuv. Vim kuv loj hlob li no, kuv kuj tsis tau muaj dua ib tug phooj ywg. Kuv tsis xav hais tias tus neeg zoo ib yam li koj, xyov yog koj saib tsis taus kuv los koj yeej nyiam kuv tiag. Yog hais tias koj nyiam kuv, yog hais tias koj ho nyiam kuv tiag li koj cov lus hais los, Kuv zoo siab hais tias koj tau hais ib lo lus txhawb dag zog hais tias koj hlub thiab koj nyiam kuv, es ua koj tsaug os. Yog koj ho hlub thiab nyiam kuv tiag los kuv yeej zoo siab hais tias cia wb mam li sim pib txoj kev phooj ywg ua ke. Thaum Maiv Lig rov qab teb li no mus rau Lis Teeb tag, Lis Teeb kuj ho rov sau dua ib tsab ntawv xa tuaj. Maiv Lig, hnub twg thaum twg es kuv xav hnov Maiv Lig lo lus teb hais tias Maiv Lig ua Lis Teeb tus hluas nkauj, vim Lis Teeb yeej nyiam Maiv Lig ib leeg. Lis Teeb ntshai tsam tsam Maiv Lig mus muaj dua tus tshiab. Lub sij hawm ntawd los thaum nkawd sib sau ntawv tag ces Lis Teeb thiab Maiv Lig txawm sim pib ua nkauj ua nraug ntaus kev phooj ywg. Lub caij ntawd los yeej tsis muaj xov tooj li. Lis Teeb thiab Maiv Lig ces sau ntawv thiab tuaj mus pauv zog ua ke sib ntsib, es tsis sib tham los tsuav koj ntsia kuv ntsia koj xwb, ua rau Lis Teeb thiab Maiv Lig twb zoo siab tsis txawj tag. Txawm ib hnub es Lis Teeb txawb ib lub pob av los yog Maiv Lig txawb ib lub nyuag pob av rau Lis Teeb xwb los tso ob lub qhov muag sib ntsia xwb los yeej zoo siab twj ywm lawm. Tsuav nkawd ua teb es tau mus pauv zog ua ke thiab ua teb sib ze xwb, nkawd yeej zoo siab lawm. Ces txij li hnub ntawd los Lis Teeb yeej ntshai dub dwg hais tias, Lis Teeb hais rau Maiv Lig hais tias, Maiv Lig, kuv ntshai tsam kuv tsis muaj niam muaj txiv, es koj niam thiab koj txiv tsis pub koj yuav kuv xwb. Maiv Lig, sim neej no koj nyob qhov twg es kuv yuav nyob qhov ntawd. Maiv Lig los Maiv Lig kuj hais ib yam li rau Lis Teeb thiab. Maiv Lig xav hais tias txawm Lis Teeb tsis muaj niam muaj txiv khov kho nta Maiv Lig thiab Lis Teeb los Maiv Lig yeej zoo siab thiab xav hais tias txom nyem li cas los tshuav Lis Teeb nyob luag ntxhi ntawm Maiv Lig ib sab, es ua dej siab txhawb dag zog rau Maiv Lig. Nyiaj tsis muaj los ib hnub twg Maiv Lig thiab Lis Teeb sib tau mam li khwv, es thiaj yog Maiv Lig thiab Lis Teeb li. Txij li hnub ntawd los nkawd thiaj li tau cog txoj kev hlub zoo zuj zus tuaj. Tab sis lub sij hawm ntawd Maiv Lig thiab Lis Teeb lawv phaum nkauj nraug, lawv tseem ruam ruam qauj, lawv tsis zoo li cov niam no txawj tuav tes, txawj hais lus zoo, txawj nyob sib ze. Maiv Lig lawv cov ces yog ib leeg zaum ib qho hais lus thiab yeej tsis kam yuav tuav tes ib zaug li. Maiv Lig thiab Lis Teeb txoj kev hlub tsim loj hlob zuj zus tuaj, ua ke tham lus ua ke, ib leeg tsis hais lus siab ib leeg. Xav hais tias txawm yog hais tias hauv lub ntiaj teb no phem thiab zoo los tsuas muaj Lis Teeb thiab muaj Maiv Lig nkawd ob leeg ua ke xwb ces yeej zoo rau nkawd lawm. Tab sis zoo li txoj hmoo tsis muaj, Maiv Lig thiab Lis Teeb txoj kev hlub tsis raws siab xav. Maiv Lig niam thiab Maiv Lig txiv txiav tu nrho tsis pub nkawd sib tham, pub nkawd tham los tsis pub nkawd sib yuav. Ho Lis Teeb txiv los yog niam tshiab xwb, yeej txiav tu nrho tias Lis Teeb txiv lawv tu tau ib tug las npua loj. Lis Teeb txiv yeej txiav tu nrho tias cia tsis txhob maj yuav poj niam, es tsis pub Lis Teeb yuav vim tus npua yog niam tshiab tu. Lis Teeb tu siab heev li, Lis Teeb ncig tag nrho yeej tsis muaj ib tug hluas nkauj twg uas Lis Teeb yuav hlub thiab nyiam npaum li Maiv Lig. Maiv Lig yog ib tug ntxhais, Maiv Lig siab ncaj, Maiv Lig yog ib tug neeg siab zoo heev. Maiv Lig hlub Lis Teeb, hlub tiag tiag tawm plaws hauv Maiv Lig lub siab tuaj. Lis Teeb los kuj hlub Maiv Lig heev, tab sis vim Lis Teeb txoj kev tu siab, tsis muaj leej twg yuav kam los nta cuab nta yim rau Lis Teeb. Lis Teeb thiaj tu siab nrho. Txij li hnub ntawd los Lis Teeb siab me ruj rwg hais tias cas niam xav zaj twg los hlub thiab nyiam Maiv Leeg npaum li cas los cas tsis muaj niam muaj txiv nyob qhov twg los ntag. Lis Teeb es tsis muaj kwv muaj tij, Lis Teeb xav li cas los nyuaj tag nrho. Tab sis Lis Teeb yeej nco ntsoov Maiv Leeg. Maiv Leeg niam xav hais tias txawm li cas los nyuaj npaum li twg los Lis Teeb, yog koj hlub kuv tiag, wb ua tiag mus nyiaj tej kev nyuaj siab kom dhau. Tab sis Maiv Leeg thiab Lis Teeb nkawd yeej ua tiag pees. Tiam sis nyob nyob Maiv Leeg niam Maiv Leeg txiv yog Lis Teeb tuaj tham ua si ces Maiv Leeg niam thiab txiv kuj tsis hais li cas. Tab sis yog hais tias tham es Lis Teeb hais kiag ib lo txawv zog hais tias yuav yuav Maiv Leeg xwb ces Maiv Leeg niam thiab txiv yeej tsis pub txav taw li. Lub sij hawm ntawd Maiv Leeg los kev kawm ntawv kev nyuaj siab, Maiv Leeg thiab Lis Teeb nkawd yeej sib nyiam heev. Ces nyob nyob txawm muaj ib tug xib hwb cia li nyiag nyiam thiab hlub Maiv Leeg. Ces tus xib hwb ntawd nws kuj yog haiv neeg Los Tsuas. Tus xib hwb ntawd nyiam nyiam thiab hlub Maiv Leeg heev, ua txhua yam rau Maiv Leeg, tab sis Maiv Leeg lub siab tsis nyob ntawm tus xib hwb ntawd. Ces tus xib hwb ntawd kuj muab tau ib qho khoom plig coj los qhaib Maiv Leeg, tab sis vim Maiv Leeg tsuas hlub Lis Teeb ib leeg. Lis Teeb pom ces Lis Teeb cia li khaws chim ntsiag to rau Maiv Leeg. Lis Teeb yeej tsis nkag siab hais tias Maiv Leeg tsuas hlub Lis Teeb ib leeg xwb. Txij li hnub ntawd los Lis Teeb cia li me siab zuj zus, tab sis hauv Maiv Leeg lub siab ces lub ntsiab muag yeej zwm Lis Teeb tseg. Maiv Leeg ua txhua yam, Maiv Leeg yeej muab tus xib hwb ntawd tej khoom yuj pov tseg lossis muab rov qab rau tus xib hwb. Maiv Leeg yeej ua txhua yam txhawm rau Lis Teeb ib leeg. Tiam sis nyob nyob ces Lis Teeb xav los chim siab tsis yuav kom nta Lis Teeb ces Lis Teeb thiaj li tau khiav mus tawm hauv lub zos Paj Txiv Duaj ntawd mus lawm. Lis Teeb khiav mus ces Lis Teeb hais tias Lis Teeb mus khwv tau nyiaj los yuav Maiv Leeg es Lis Teeb mam rov qab los. Lis Teeb thiaj khiav mus tau ib lub xyoos nkaus, ua rau Maiv Leeg nyob nraug kab nraug noog quaj. Maiv Leeg nco Lis Teeb tshaj plaws. Yeej tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav los pauv tau Maiv Leeg txoj kev nco. Lis Teeb lawm ces tshuav Maiv Leeg nyob nrog Maiv Leeg niam thiab txiv ua liaj ua teb rov mus kawm ntawv. Maiv Leeg ces yeej pib kawm tsis tau ntawv zuj zus li. Vim Maiv Leeg tu siab thiab vim tej laus yeej txwv txiav Maiv Leeg thiab Lis Teeb txoj kev hlub tu nrho. Vim Maiv Leeg niam thiab Maiv Leeg txiv hais tias Lis Teeb lawv niam lawv txiv yog noob niam yau, yog thiab tej niag kwv tij yog noob yuav niam yau xwb. Lawv cov laus muab tej no coj los piv txwv, ces nkawd txiav tu nrho Lis Teeb thiab Maiv Leeg txoj kev hlub. Txoj kev hlub uas tsis sib tau ib tsoom phooj ywg, yog ib txoj kev ntsuag no los rau ntawm ib leej twg uas yog muaj ib txoj kev hlub es zoo li Maiv Leeg thiab Lis Teeb txoj, tsis muaj leej twg yuav nkag siab txog li. Ces Lis Teeb mus tau ib xyoos, Lis Teeb rov qab los, Lis Teeb thiaj li los hais rau Maiv Leeg hais tias, thaum Maiv Leeg paub hais tias Lis Teeb rov qab los txog lawm, tsaus ntuj kiag xwb Lis Teeb tuaj ntsib Maiv Leeg. Lis Teeb kuj cuaj tau ib co phooj ywg tuaj thiab. Lis Teeb kuj hais rau Maiv Leeg hais tias, Maiv Leeg, zaum no kuv los lawm es kuv yuav coj koj nrog kuv mus nawb mog. Vim tias koj nrog niam thiab txiv nyob, lub tsev tsis yog koj lub nawb mog, es koj nrog kuv mus ua neej ua ke, wb yuav mus ua wb lub neej ua ke thiab yog wb tug. Tiam sis zoo nkaus li kuj tsis tau raws li Maiv Leeg thiab Lis Teeb lub siab ntshaw. Maiv Leeg zoo siab heev, sij hawm luv luv xwb, Lis Teeb hais rau Maiv Leeg tias, Maiv Leeg, kuv Kuv hlub koj tag npaum li no thiab koj kuj hlub kuv. Cia kaj ntug tag kis es koj sawv ntxov ntxov tuaj nyob tos koj niam thiab koj txiv lawv lub nkuaj npua tos kuv nawb mog. Es nyob tom ncauj xub ke tos kuv, kuv yuav tuaj rau ntawd kuv yuav coj koj mus nawb. Ces Maiv Lig niam thiab Maiv Lig txiv lawv twb hnov tag lawm. Kaj ntug tag kis ces Maiv Lig ob peb ruam yuav mus Lis Teeb tuaj nyob tos rawv, los Maiv Lig txiv thiab Maiv Lig niam noj hniav qees cem. Maiv Lig txav tsis tau taw li, mob siab khi rhe. Lis Teeb los ntsia ntsoov seb Maiv Lig puas rhais ruam tau mus tom Lis Teeb. Maiv Lig niam thiab Maiv Lig txiv los cem rawv zov rawv tsis txav taw li. Maiv Lig cov niam laus los kuj paub hais tias tsam Maiv Lig mus rau tod ces Lis Teeb yuav coj Maiv Lig. Maiv Lig mus tsis tau ces xav tias ntshe hnub ntawd Lis Teeb yuav rov qab lawm. Tab sis hnub ntawd Lis Teeb kuj ua tiag zov ib hnub taw tag kis los Lis Teeb txawm coj tsis tau Maiv Lig hlo li. Ces Lis Teeb cia li ua ib siab mus hnub thib ob, Lis Teeb thiaj rov qab mus lawm. Ces Maiv Lig mob siab heev li. Maiv Lig xav hais tias sim neej no txawm Lis Teeb tuag los kuv yeej tuag tau nrog Lis Teeb. Tab sis xyov Lis Teeb yog txiv neej ces Lis Teeb mob siab npaum twg los Lis Teeb tseem tswj tau, tseem tawv tau, es Lis Teeb tseem ncaim tau Maiv Lig. Lis Teeb thiaj li cia li coj tsis tau Maiv Lig ces Lis Teeb hais rau Maiv Lig tias, Maiv Lig, koj ua tsis tau raws kuv lub siab xav, koj mus tsis tau nrog kuv ces kuv yuav rov qab mus kom deb deb kom koj nco nco kuv. Vim hais tias koj pheej nyiag tsis tau lub sij hawm es los rau ntawm kuv, vim kuv tos rawv koj es kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob los ua li cas luag yeej yuav zov rawv kom tau koj li thiab. Ces Lis Teeb txawm cia li xav hais tias Lis Teeb yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag, niam txiv tuag tsis muaj ntxa ces ntshe li Maiv Lig yuav mloog Maiv Lig niam thiab Maiv Lig txiv hais, Maiv Lig yuav tsis yuav Lis Teeb. Lis Teeb cia li txiav txim siab ib leeg tso Maiv Lig tseg, ua rau Maiv Lig nyob ua khab ua khuav zoo li puav daim taw. Maiv Lig mob siab ces mob tshaj plaws. Maiv Lig ntsia tej toj roob hauv pes ces zoo li yeej txawj txav nrog Maiv Lig tag nrho. Xav xav tsawg zaj los mob Maiv Lig lub siab cuag xuas riam hlais. Ces Lis Teeb cia li mus lawm. Txij li hnub ntawd los Lis Teeb mus lawm ces Lis Teeb cia li ua ib siab tso Maiv Lig tseg. Maiv Lig xav los tu siab, Maiv Lig thiaj li mus kawm ntawv, rau rau siab rov qab mus kawm ntawv. Muaj ob peb tug tub hluas coob coob leej zoo nraug ntxiag tseem tshaj Lis Teeb los, Maiv Lig xav hais tias Lis Teeb tib tug thiaj muaj nqis rau Maiv Lig. Lub sij hawm ntawd Maiv Lig hlub Lis Teeb heev. Maiv Lig cia li muab xav li ntawd, txhua tus txiv neej nyob hauv ntiaj teb no ces ntshe dag ib yam li Lis Teeb. Ces Maiv Lig cia li tsis nyiam tej tub hluas tuaj zov Maiv Lig npaum li cas los Maiv Lig yeej tsis hlub thiab tsis nyiam li. Maiv Lig tsuas yog lam txuas lus kom Maiv Lig txoj kev lwj siab ua ntsuas mob heev. Tab sis muaj qee zaug Maiv Lig ntsia tej tug tub hluas tuaj nrog Maiv Lig hais lus, ces Maiv Lig lub siab yeej tsis nyob ntawm tej tug hluas ntawd li, nyob pom zem zuag zoo nkaus li Maiv Lig tus Lis Teeb rov qab los. Maiv Lig mob siab ntsim siab noj tsis tau mov, kawm ntawv los lam sau ntawv mob lub siab tsheej teg, ua rau Maiv Lig xav tias ua neej nyob los ua li cas yuav mob lub siab ua luaj li. Tab sis Maiv Lig kuj yog ib tug ntxhais kuj txawj xav. Maiv Lig xav hais tias mob npaum twg los tsis txhob tuag rau ib tug txiv neej twg. Maiv Lig tsuj sia nrees nyob seb ib hnub twg Lis Teeb mus kawg kev es Lis Teeb puas rov qab los. Tab sis Lis Teeb lub siab tsis ruaj. Lis Teeb mus lawm ces Lis Teeb yeej tsis nco rov qab los nrhiav Maiv Lig li. Nyob nyob muaj ib hnub, Lis Teeb cov txheeb ze thiaj li tuaj txog rau ntawm Maiv Lig tsev. thiaj li nug tias ua li Maiv Lig mus rau qhov twg lawm, thiab Maiv Lig puas muaj xov tooj. Mus rau hauv nroog lawm ces Lis Teeb mus yuav xov tooj. Ces tom qab ntawd Lis Teeb lawm ces Maiv Lig kuj yuav tau ib lub xov tooj thiab. Ces Lis Teeb kuj nug nug los rau Lis Teeb cov txheeb cov ze, lawv kuj muab tau Maiv Lig tus naj npawb xov tooj rau Lis Teeb. Ces Lis Teeb kuj ho hu tau los, tiam sis Lis Teeb dag tias Lis Teeb twb los lawm, ua rau Maiv Lig zoo siab, Maiv Lig tuaj mus tos Lis Teeb. Maiv Lig tos Lis Teeb hais tias Lis Teeb los txog ntawm kev es nrhiav tsis tau Maiv Lig lub tsev. Maiv Lig thiaj li tawm mus nrhiav Lis Teeb, tab sis Lis Teeb dag qhov tseeb tiag, Lis Teeb dag Maiv Lig. Maiv Lig thiaj tu siab nrho rau Lis Teeb hnub ntawd. Ces nyob nyob Maiv Lig thiaj txiav txim siab hais tias Maiv Lig yuav tsis yuav ib leej twg, es vim hais tias txiv neej ces ntshe yeej yuav ua rau mob ib yam thiab lub siab phem ib yam xwb. Nyob nyob txog rau xyoo 2012, Maiv Lig thiaj ntsib Maiv Lig tus txiv Hmoob Meskas. Maiv Lig thiaj txiav txim siab hais tias kav liam, vim Maiv Lig paub hais tias Maiv Lig tus hluas nraug Lis Teeb twb mus yuav dua ib tug poj niam. Maiv Lig mus hnov li ntawd ces Maiv Lig tu tu siab, Maiv Lig kuj xav hais tias xyov yog dag los tiag. Tab sis nyob nyob Maiv Lig kuj pom kiag Maiv Lig tus hluas nraug Lis Teeb mus yuav kiag ib tug coj los rau Maiv Lig ntsia, los hlub rau Maiv Lig ntsia. Hnub ntawd Maiv Lig thiaj li txiav txim siab es hlo txoj kev chim rau saum Maiv Lig lub nrab qaum. Maiv Lig thiaj li sau siab zog, ces mus yuav Maiv Lig tus txiv Hmoob Meskas es tseem yog hluas hluas muaj 24 xyoos. Maiv Lig tus txiv thiaj li los pom Maiv Lig, hnov Maiv Lig hais lus, ces Maiv Lig tus txiv thiaj li los yuav Maiv Lig, coj Maiv Lig mus rau tuaj rau teb chaws Amelikas. Maiv Lig tus txiv hlub Maiv Lig heev. Maiv Lig xav hais tias Maiv Lig yuav ua neej sib tw nrog Maiv Lig tus Lis Teeb, vim hais tias Lis Teeb yog tus xub tso Maiv Lig txiav txim siab es Maiv Lig twb tsis tau tso Lis Teeb. Maiv Lig tseem niaj hnub tos Lis Teeb los, Lis Teeb muab Maiv Lig dua rhe mus ua lub neej rau Maiv Lig ntsia, cia Maiv Lig quaj ntsia ntsoov lub ntuj. Txhua txhua lub sij hawm Maiv Lig nyuaj siab, Maiv Lig quaj, Maiv Lig nco Lis Teeb. Maiv Lig yog ib tug neeg tuav lus heev. Maiv Lig yeej nco ntsoov tuav Lis Teeb thiab Maiv Lig cov lus cog tseg hais tias txawm phem thiab zoo los Lis Teeb thiab Maiv Lig yuav ua kom kawg kev los nyob ua ke. Tab sis txog kawg Lis Teeb ua tsis tau li hais. Lis Teeb yog tus tso Maiv Lig tseg. Maiv Lig yog tus nyob tid txoj kev mob txoj kev ntsim. Maiv Lig thiaj txiav txim siab muab tej no xav, Maiv Lig thiaj mus yuav Maiv Lig tus txiv Hmoob Meskas. Maiv Lig tus txiv hlub Maiv Lig tshaj plaws, yeej tsis cem Maiv Lig ib los. Maiv Lig tau noj qab hnav zoo. Maiv Lig tus txiv cia Maiv Lig nyob. Tus Maiv Lig tus kheej zoo nkauj cob xub ntxiag. Maiv Lig tu tub tu kiv los nws yeej tsis cia Maiv Lig quaj poob kua muag. Maiv Lig rau siab ntso khwv pab Maiv Lig tus txiv thiab Maiv Lig nkawd lub neej. Maiv Lig nkawd thiaj li ua neej sib hlub, muaj tub muaj ki. Tab sis Maiv Lig yeej nug rawv hnov rawv Lis Teeb lub moo tias Lis Teeb mus ua neej, Lis Teeb txom nyem. Vim yog hais tias Lis Teeb yog ib tug neeg, Lis Teeb mus yuav poj yuav sev, yuav tau ib tug poj niam tsis nrog Lis Teeb khwv, nyob tos Lis Teeb khwv ib leeg. Ho Maiv Lig ces Maiv Lig tu tu siab, Maiv Lig rau siab ntso khwv Maiv Lig lub neej mus ib kauj ruam. Niaj hnub no Maiv Lig muab cim ntsoov hauv nruab siab hais tias txawm li cas peb ib tsoom ntxhais Hmoob, nej tsis txhob tuag, yog nej tus hluas nraug tso nej pov tseg li Maiv Lig, thov kom nej tswj sia nreem ua nej lub neej twv nrog nej tus hluas nraug zoo ib yam li Maiv Lig nawb mog. Maiv Lig zaj dab neeg, Maiv Maiv Lig xav hais tias ntshe Maiv Lig thiab Lis Teeb zaj dab neeg yuav los xaus ua ib lub neej ua ke. Tab sis qhov ntawd yog qhov hais tias txiv neej lo lus cog lus hais tias ciaj thiab tuag los yuav ua kom tau nyob ua ke. Tab sis yog thaum nyuam qhuav pib nyuaj xwb es txiv neej twb muab yus tso pov tseg li Lis Teeb tso Maiv Lig, ces nej txhua tus ntxhais, thov kom nej tuav nej lub sij hawm, nej rau siab ntso hais tias txawm nej tus hluas nraug muab nej tso pov tseg lawm es tsis hlub nej los nej yeej meem ua ib tug neeg zoo, ib tug qauv zoo, ib tug neeg tsim txiaj, tuav nej lub meej mom kom txog qhov kawg, es nej ib hnub nej yeej yuav tau qhov zoo thiab nawb mog. Es ib hnub twg nej yeej yuav tau raws li Maiv Lig txoj kev npau suav ib yam li thiab mog. Ib tsoom me viv ncaus Hmoob, Maiv Lig zaj dab neeg ces Maiv Lig muab xaus li no, es cia siab peb mam sib ntsib dua lwm zaj nawb mog. Sawv daws nyob zoo os.